Ndiasya yi no mwende na kunasi ma injuries ma Valentine. Kuno ndikite na hizi. Ndiasya no. By the way, andũ me mentality nzũku mũno. Andũ me mentality. But no niĩ kaindo kuna naona madharau mengi mũno katika mitandao. Kazi ata. Ona wali tũtũvia hii, kĩla kĩendeeie katika men's conference. Yes. Twĩnena ĩũlũ wa boy child. Ya siri ila ũtaĩle kũtavya mũkau. Nitaiva. Siri, o siri ila ũtaĩle kũtavya mũkau. Nitaiva ila mũtaĩle kũtavya. Nĩ siri ila, nĩ kĩtu isu yu. Na nũnzukĩte mani weka. Kope kĩndũ ngũkweta nĩngĩ na kĩta kwasya tuwetie. Twapigania the boy child. But yeye nĩtuonie syĩndũ isu syonthe, nona dramas about baby mamas. Baby, tukwenda baby mamas, that kind of drama. Ati kũsendea nĩ ta lazima na kũsyaitha nĩ kũsũvĩĩa mwana. Imwalile kwĩtha apo mũnene avo vinga zivu zitano. But yeye aikwata vo drama. Enda mwĩna men's conference serious, mwalile kwĩtha mũkwatya ai, aume tũvinge izivu. Nĩ twaisye ati, in case na Unaambiwa tate kwĩte. In case ũtwaĩte ũkilĩte ũkora ũvingĩte metho kana ũtwaĩte vuno. In case, kuna kitu inaitwa in case, my friend. Twamina twakũnenga mwana, nĩ hiari yetu. It's a will, kũsomethya kana kwema kũkasomethya. So, ĩla ũtasomethya, ndakasomethya nũ? Eh? Ĩla ũkwema ũsomethya, ndakasomethya nũ? Ĩ drama ndizo tũtekwenda. Ĩvinda ĩla waĩ netinĩ, ũkilĩte kiĩ, ũndũ waingĩiwe vuno. Ĩla na Ĩla waĩ netinĩ, nilikĩte katika mosquito net. Ndũkaiwe nĩ ũmũĩ. Waingĩiwe vau nũ? Na nĩngĩ ti, ĩ drama nĩyo tũtekwenda. Na no mũvinga, mwĩvinge, mwĩvinge. Ti ta kĩlasima. Ti ta kĩlasima. Vinga kĩla kyaĩlĩte ũvingwa. Noilũmie vino zuwa na ve mũtĩ kwa kustano. Boy child nĩ tũnoie. Nĩ talking about discuss katika men's conference. Siri situ. Hizo za siri zenu ni gani, mjuangi hata siri? Hizo siri zetu, hizo siri situ, ila tutekwenda. Siri, ini siri ziwe la uweto we. Tutekwenda kũmũtavya. It only brief is for your information. Yes. No, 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 izo keep siri. Already izo nĩ twĩsĩ kĩla mũ discuss ye. Nĩ kyaũ? One, nĩ ĩũlũ wa drama isu ya baby mama. Isu one of the agendas, eh? Vo. Nĩ mũ discuss ũvoo wa me maendeeo kana meja. Na ndiye no upuzi mwingĩ vu, by the way, na ndineza ũkunĩkĩla mũno kĩla kĩvu. Na ĩndĩ, but ĩla mwĩvitha mwĩkaumalia andũ. Mbona nyenete wo ĩla ova, ningĩ, baba la moki ova. Mbona nyena ngwete yĩla? Ĩĩ, na ndina na mwene, yu mwendaa kwananga nini ikusia kimbesa? Mbesa. Ĩĩ, mwendete men's conference. Alafu another thing, alafu mwambĩĩa kwandĩka atĩ nĩ masaa ma kũna sijui injuries sya Valentine. Sya Valentine. Kwani kothi, ai, kwani wambete ila nĩve? Syĩnasiwa injuries ithyonthe, aume na aka. Inyu mwĩnasi ata? Twĩnasi ĩ wallet. Wallet yo nĩyo nie kau. Na mwaka? Na mwaka, mwĩnasi ĩndĩ ĩ treatment. Underline treatment. Sijui tunaishi dunia gani. But anyway, tũnakwatĩwa kana nĩ mũneeneie syĩndũ syĩ maana, tondũ ila nonie isu syĩ maana, lakini ila twĩkwatĩ nĩ mũneeneie imwe syĩ maana. Na in future sano, ĩvundĩsye kwĩtha mwĩ andũ romantic. Yes. In future, ĩvundĩsye ikwonasya andũ menyu wendo. Yes. Mũndũ kavingwe kamwana ona kamwe ka kĩveti kyaku kwĩtha kĩtonya ũthowa nĩ la nĩ mũndũ ũngĩ, yes, ethũke akyo. Yes. Ĩvundĩsye maũndũ ma wendo. Cheneni na hii upuzi ya men's conference. Let's show love. Nũndũ andũ ala monthe mokany'a na ũvoo wa men's conference na andũ ala matanengete mũtwaano wa kĩveti na mũndũũme ndaĩa. Yeah. Yu wĩw'a mwĩneenea ĩũlũ wa ati hatutaki threesome. Yu nakyo kya mũvundĩane mbee. Nũndũ ĩkyu kĩĩvo. Isu Isu yĩvo. Isu I was against. Nũndũ isu ya, kyu nĩ kĩndũ sana, njũkũlya kawe mũndũũme, na mwale kwĩthĩa aũme mwilye nthĩ, aũme yaana yĩmwe mwĩsũanĩa ũvoo wa threesome kana foursome. Isu I'm against because of one thing. Isu apply Kanairo peke yake. Ĩyĩ kũ apply kũya Kambu, Kitui, nĩkĩ na methĩa na oku katika Green Forest mayĩthya na mayambĩĩa ũtatana. Nĩ kyaũ, na nĩnyo mavundĩtye, by the way. Masiai. Threesome, tisikana no mielewa. Piũ, ona four, ona fivesome. Yeah. O andũ atano mayĩthya. Yes. But eka twĩkakwame vu mũno kwa kuvĩ nenda ũkwĩa ĩ. Kĩu kĩyĩ kĩndũ kya aũme. Na by the way mũkwete kwania. Na nũndũ kĩna kĩndũ iyo na nakwĩa ati, ndisikana iwe no tobisi. We, ndũkathi men's conference, wĩ mũtuanu. Nũndũ no kwa. Ĩĩ. Wathi men's conference na wĩkw'a kyonthe kĩla ma discuss as the gospel truth nĩ wa. Yu sana syĩndũ ila sinaĩ sya mitandao. Yeah. Na syĩndũ ila andũ mananena jokingly. Yeah. It is sad kwona itw'ĩkĩthisye reality na kwona aũme Yeah. Kwanza nĩw'ĩwa mũno njona amwe kwanza ma aũme masyĩtwa manene, aĩ nĩmo ma Germany ma men's conference, Yes. Eastern region. Ngũtavye, masyĩtwa asu woni onthe nĩ ma celeb. No celeb na mekĩta kwania. Nanye nĩmatavya ndokia kĩndũ ona kĩmwe. Iyo naisye ati, ndũkathi men's conference isu, nũndũ nye ndinemĩthi. Syĩndũ isu inaĩ joke sya mitandao stan. Yes. Na kwa ala mũshaku mũtwĩthukĩĩsye, mana ii syana syenyu itindaa kũ, ndakethĩa atindie kũya carnival iyo in the name of ati men's conference. Eh? Mũyĩwa ati polygamy nĩ nzeo. Nũndũ isu nĩ zile mũnaneenea ku by the way. Yeah. Ũvoo wa, what is polygamy, Stano? Polygamy. Yani aũme vakuvĩ ngili mathi ĩkala nzĩ vandũ mwĩtũngĩa nĩ mũnene ĩũlũ wa polygamy. Nĩkwĩa polygamy nĩ ya mũndũ kwĩyendea. Mwathi kwĩkala nzĩ, mwasya mbeũ mũnenganĩte nza, mũyaĩlĩte kũnewa stress nĩkyo aĩ mũsomethye. Ati no baby mama, sijui drama what. Kana na aũme mbee wa ngili mena akili mekalĩte nzĩ manenete nza mũthemba ũsu. Na ti maũndũ ma development. Masita ketha nĩwonie masyĩtwa asu, ona mamana, aũme nĩ ma drama. Ndikwenda kũmaweta masyĩtwa nũndũ nĩmũmesĩ. Aũme ala onthe me vau, literally, mo nĩ ma drama. Surely, sana. Yes. Kana ketha mwene na yũlũ wa ĩ, ũndũ ũla mũkwata na ta aũme, mwĩke ũndũ ĩnene, mwambĩĩsye company yĩngĩ, ũndũ ũla twathĩniwe kwanza nĩ Kenya Power, no, no, nĩngũlikana ĩ, ĩsyĩtwa ya mbee, ketha nũyonie. Nĩyonie. Nũnaisye we nekwenda itatũ. Ambaiwa, kuti kwania ĩ. Nekwenda syana ata? Iveti itatũ. What is that? You aũme, yani. Ndĩthikĩĩsye, ĩsyĩtwa ya kelĩ nũyonie, ũsu atwaa maendete. You ambaiwa. Aya, ĩsyĩtwa ya katatũ. Twĩ men's conference ya kũkwako, sana. Ĩsyĩtwa ya katatũ nĩ mũtumĩa mũima. Ambaiwa. Eh? No, kwa. Ai, akili syĩ sawa, mwathi kũmbanĩa vandũ vamwe, mũnene ĩũlũ wa syĩndũ sitoomũtethya. It is a pity, sana. Ĩsyĩtwa ya kana is a comedian, ũtwaa na madrama. Ambaiwa. Nona? We nĩwatendie kana mtanya nĩwatendie? Nĩsĩ twenda mboma na vatu na andũ maili ata. Nĩtindie va. Tumane yo vai, tũtindaa na nzangili, kana tũtindaa na andũ meũsũanĩa. Nĩtindie vaa na naku. Nditamanya ũmwe wendie. So, etheli saa siana ata? Etheli six. Officially, etheli six. Kũu atana kũisya andũ asu onthe masyĩtwa manene, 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 manene. Nũndũ yu te syĩtwa ya kelĩ, we ethaa against mũtwaano. Yu sano, andũ asu monthe mombanĩte, nĩ kana ma avoid kũmalũkya aka momonie wendo. Yeah. Nũndũ mũndũ anaita tũlezi ũmalye wĩva. Ĩsyĩtwa ya kupotezana. Ĩsyĩtwa ya katatũ, atwaĩte kĩveti kya katatũ, sijui 60 years younger than him. Nĩwetĩkĩlana nakwa kana nĩ kwania kũthi kwendeevo? Ndiambĩa naisye atĩ, ndũkathi men's conference wĩ mũtumanu. Aya, katũvĩte vo kwa ũmũnthĩ na tũikwatye nĩ mwenjoye o ma men's conference asu menyu ndie nona kwakya kwakya andũ movete laini maosa chei. Oku maasya nĩ mambĩĩa official. Wĩ ono no maasya metha mea lunch na supper, sijui what. Na nona twende na kwasya, by the way. If that is the kind of men that we have, then twende na kwasya. Nyinyi kĩla ndonya kũsupport nĩ mistreatment of the boy child. Boy child, tafadhali, nĩtawolile. Olite va? Nĩtawolile nũndũ kĩla saa wĩthaa no girl child. Girl child, nĩwĩthaa, nĩwaiwe position ya mbee ya kũtetewa i rights syake. Kamwana nĩkolile. Sana vai kamwana kolite. Nũndũ, eh? Kamwana kolite ata? Iwe, si, kamwana nĩ ka mistreatiwe masi. Isu yĩ katika men's conference. Yes, yes. Rights sya the boy child. Nũndũ nĩkekali taka neglectiwe nĩ the society. Kau no tũnena nene, lakini isu ingĩ syonthe ningĩ tio ngwasya. Na nasya atĩ agenda ĩla ndonya kũsupport no yesu. Ii ingĩ sya sijui nĩtakwa nditonea polygamy. I cannot. Hata una nguvu. Una nguvu sana. Tambia kusoma ũvoo vaa wiki ya umya. Na vathelo. Hata nguvu hauna sana. Sinema nisiendaa o akili, mbesa, aya, isu syonthe. Onekana no akili, isi syonthe nĩ nasyo. Kĩla kĩngĩ, syonthe nĩ nasyo. Nĩ mwathime everywhere. Kĩla kĩngĩ. Basi, ndi support kĩĩ kya baby drama, baby mama drama. Wasyaithya nza tafadhali lea. Ona umatavĩtye na nini nesa sana. Andũ mavinge zip. Ũyũ ũsyaithya nza, ũnĩkyo kĩla ũkosete kwaku. Niweta just in case. Hakuna just in case, ano. Tunena the reality, reality nĩ kyaũ sana, yu yuma vala wĩ ũke, vala nĩ akili yaku yĩ sober. Then neta nĩ wĩsĩ ndũkwenda vakwatĩkana mwana, tũnanenea ĩũlũ wa World CD Day the other day. Was it on Tuesday? Iyo. So, etha nĩ wĩsĩ ndũkwenda. Wĩlea you make use of mathangũ nĩkĩ? Lakini kĩtawa in case no by the, that is carelessness. Okay, nĩ happen yaĩ, mũkolwa. Mũndũ aitaũ. Mũkese nthĩa. Ethĩwa nĩwendie vu ĩsoba na weyũmbania, mwĩ under influence ya syĩndũ ingĩ. Influence.